Evet, e, amonyum nitrat gübresi son günlerde kullanım amacının dışına çıkması nedeniyle son derece önem kazandı. Biz tarımda amonyum nitrat gübresini oldukça fazla kullanıyoruz. Özellikle ilkbahar dönemlerinde daha fazla kullanıyoruz. Çünkü içerisinde nitrat iyonu var. Nitrat iyonu eksi yüklü bir iyon ve toprakta çabuk çözünür duruma geçiyor ve bitki kökleri de bunu kolaylıkla alabiliyor. Özellikle amonyum nitrat gübresi toprağa verildiğinde herhangi bir artık madde bırakmıyor. Toprağa verilen amonyum nitrat gübresi amonyum ve nitrat iyonlarına ayrılıyor. Bitki kökleri de hem amonyum hem de nitratı absorbe ettiği için son derece yararlı. İki anyon ve katyonu da absorbe ettiği için gübrenin tamamını aldığı için son derece yararlı bir gübre. Ancak tabii ki dinamitin yapılmasında da ham madde olarak bu gübreden yararlanılıyor. Ancak gübre fabrikaları azot içeriği düşük olan amonyum nitrat gübresi de üretiyor. Örneğin %26'lık kireçli amonyum nitrat gübresi dediğimiz can ya da kan gübresi ifade edilen amonyum nitrat gübremiz var. Değişik fabrikalarımız bunu Türkiye'de üretiyor. %26 azot içeriyor. Bu azot içeriği daha geriye çekilerek dolgu maddesi artırılabilir. Ya da değişik kaplama maddeleriyle bu gübreler kaplanarak patlama özelliği en aza düşürülerek yine bu gübreden yararlanılabilir. Tabii ki amonyum nitrat gübresinin ulaşamadığı yere mutlaka üre gübresi, amonyum sülfat gübresi gibi azot içeren gübrelerin mutlaka o bölgelere, ihtiyaç duyulan bölgelere iletilmesi gerekmektedir. Eğer amonyum nitrat gübresi tamamen yasaklanırsa ve bu dönemde nitratlı gübreler toprağa verilemezse tabii ki tarımsal üretim bir ölçüde etkilenir. Ama bunun yerine dediğim gibi gübre fabrikalarında bazı düzenlemeler yapılarak amonyum nitrat gübresinin dolgu maddesi artırılarak azot içeriği düşürülebilir ve değişik kaplama maddeleriyle patlama özelliği azaltılan gübre üretilebilir. Bunun dışında olmazsa o bölgelere azot içeren öteki gübrelerimiz var. Amonyum klorür gübresi, amonyum sülfat gübresi, üre gübresi gibi azot içeren gübrelerimiz söz konusu. Bu gübreler verilerek amonyum nitrat gübresinin yokluğu bir ölçüde giderilebilir.